Аша ца лоруш ерг эггара хьалха Делан кхел ю. Делан кхел ларар хӀун ду хьуна, ша нохчи хилар ларар ду хьуна, цхьаъ шен махкахь болуш болу эвлаяаш, тӀаккха устазаш, церан болх лара, иза Делан кхел ю хьуна. Хьуна муьлха веза а хууш, муьлха, тӀаккха гӀиллакх делахь, кхин делахь, мохк балахь, массо а дика хууш волчу Дала хьаваийтина ву и кхуза. Хьо цунна мурид хила везаш валахьара, хьо Курдистанахь дуьнен чу ваьлла хир вара. Хьо Нохчийчохь дуьнен чу ваьлла. Хьан деда Аслудди Хьаьжин мурид хилла, Ӏелам саг хилла. Макъам юй хьан? Макъам хӀун ду хаьий хьуна? Ца хаьа. Макъам юй хьуна, хӀун хаьий, макъам хӀун ду хаьий хьуна? Макъам юй хьан? Нохчийн маттахь ала. Макъам, собар де, ас муха ала нохчийн маттахь, хьо халипат хилча. Эвлаяийн балхехь, эвлаяийн Ӏилманехь шен дешнаш ду лелаш. Макъам, хьал, шавкъ, асар, дешнаш ду уьш. Макъам юй хьан? Селхана соьга телефон чу макъамаш ма йийцира ахь. Юй хьан ала? Ижазатул иршад ду шуна дӀагайта. Макъам боху дашан маьӀна хӀун ду хаьий хьуна? Дика ладогӀалахь. Оцу хӀора макъаме шен хьукманаш хуьлу хаьий хьуна? Оцу хьуна устазо оцу макъам чохь хӀокху хьукманашца лелар ву хьо аьлла, хьаделла цхьа правилаш хила езаш ю. Уьш кхочушйина ваьллачул тӀаьхьа бен хьо оцу устазо кхечу макъам чу хьалавоккхуш вац. Макъам къахьегарца йоккхуш ю хьуна. Хьал даге хьадогӀуш дерг ду хьуна. Шуна макъам хӀун ю ца хаьа, хьал хӀун ду ца хаьа, шавкъ хӀун ю ца хаьа. Хабар ду, болтовня ю шайга. Кхин хӀума а дац. Хьо муха хуьлу халифат? Хьуна хьайна эхь ца хета со халифат ву аьлла аравала. Делах эхь ца хетира хьуна, хьо со халифат ву аьлла аравала. Халифат волуш волу саг эггара хьалха шен шариӀат Ӏилманехь хьуна охьадиллича цхьа жайна охьадеша а ховш дац. Хьуна Ӏакъидат ца хаьа, Ӏакъидат ца хууш волуш волу саг тӀарикъат къамел дан мегаш дац. Дала къайле цӀанйойла, Хьаьжа волчу ламан чохь имам Шамила цуьнан молланча царний къийсам хилчи, цара гулбина шарӀа суд йийр ю, хӀинца паччахьо санна цу заманахь. ХӀорш эшахь кхеран кортеш дохур ду, хӀара эшахь кхуьнан корта боккхур бу. Реза дуй, реза ду аьлла. Къамел дан долийчи, вайна ма-хаъара, Хьаьжа Ӏаьрбийн элпаш Ӏамийна хилла вац, Дала къайле цӀанйойла цуьнан. Ӏаьрбийн Ӏилманаш Ӏамийна хилла вац. Цуьнца ша бохург ала, ша бохург хьовса, шуна Къуръан чохь карор ду шуна олуш хилла цо. Вай деш долу къамеле ладогӀа, вай дуьйцург шуна Къуръан чохь, шу Къуръанаш Ӏамийна ма ду. Шуна карор ду боху вай. Цу бух карор бу. Вай дай гӀиллакхца карор бу шуна. Наверно, хьо вообще хьарваьлла, ахь дуьйцург. Илсхан-Юртара Хьаьжа вай пайхамар санна, вай пайхамар ца хилла язъян хууш, я еша хууш. Амма дерриг Ӏилма шен кийра дуьттина хилла. Вай пайхамар санна, Ӏалайхиссалату вассалам, язъян, еша ца хаахь, и Ӏилма, Къуръан, хьадис кийра дуьттинчарех ву иза. Ӏилма тасаввуф. Ладуни Ӏилма олу цунах. Ӏалиюл Хавас ву иштта Ӏилма долуш. И наха а церан Ӏилма хьуна хӀумма хьайн ца ховш дерг дийцахь, хьо хьайнца хӀун нисдаш ву? Исторический факт бай вайна хууш ма ду иза, Рамзан-Хьаьжа. Иза имам Шамилс. Иза вообще ахь кхуза юкъе Дала муха дан ма ца кхета, ахь хӀун дийца вообще? Хьо хьажа ву? Ша иштта боху. Вай хьажийна тахана махкахь лелаш долу беркат. Тахана хьажа воцу кхин тӀарикъаташ вай къадари тӀарикъатехь кхин устазаш лаьцна нах ма бу кху махкахь, буй? Бу. Вай цаьрца инкарло еш ма дац, цхьаьнций дац иза. ТӀаккха вай, хьажал, тӀаккха вовшийн цхьа а зен деш вац уьш. Вайнаш, вайгара шуна цхьа а зен даьлла дац. Уьш хьокху. Вайн гангуш хьан меттиг екъало, ю вайн гангуш тӀе тетта дац хьуна. Наса и тӀе ца летий, хьайн бо Ӏадда битина, хьайн илсан хьайн вирд доккху дӀа. Аша ваххабис доккху боху, хьо дени ю адам как вас, ши да вийна ваххабис Ӏадда битина доккху. Кашна дӀа лела вац. Шо нах вуьйш бу. Дон, передача еш, ара еш, юна я дон, дели адам пита дӀадолуш ду нохча. Юна нах къам баккхий ду нохча чуа дон. Дела на асу тоби боху. Нах боху, сам боху. ЦӀена боху ду. Со ду мега ду, боху, нах боху, еш. ХӀокху бале кхаьчна дон, хьийзина ойтура адам дон. ХӀокху юьртахь хӀокху тӀехь машина хиттина дон, шорта аса дон, ши ара ваьлла дон. Цо хьийзина нах дац дон. Наха обеспокоенность населения. Цара шу дон питана дан арадо нах ду боху. Аша нах дон, юна къам бакъ дохуш ду боху шу, нах хьийзо дохуш ду боху шу. Хета? Цундела дон, шу нах хьийза а боьлху, нах бекъа дийш яц. ХӀора махкахь пайхамарш баьхна, Делан салам-маршалла дон. Эвлаяаш баьхна. Баьхна Дала дон. Ши-ши цвет кожа елла. ДегӀан куьцаш кепаш делла. Хьекъалш, кхетамаш белла, культура елла, мохкаш белла дон Дала. Вай долчу меттехь нохчашна бахкийтина эвлаяаш. Царна белла болу белхаш вайна лелийча, вай тоьар берг вайна белла. Вай уьршца луьра долу дела вай дона. Вайн къарш децца аьлла цхьанне. Те бу духна бу хӀинца. Вай эвлаяаш интервью йина ма яц. Ахьа бу, хьан касдара, я. Хьайса сайца гӀенах аьлча цӀе йоккхур вара, со шек дӀа а воцуш. Оццул дукха веза сан устаз. Суна гина вац и. ГӀенах цкъа гина, со кхин гина вац, уьш зон. Суна гина. Хьажа со ваьлла Краснодаре волчу вахана ву со. Хьажа соьга хӀунда ца аьлла, цхьа хьан волаьцна. И хӀунда ца бу цхьа хьан? Паччахь хилча. Паччахь хилча, хьажа бох эбан дон. Сайн сарахь лур ду со. Хьан виъ ло да, цунца дӀавахана. Сан виъ ло да, цунца махка ваьлла хилча дон. Кхет вохуш хилла хилча дон. Хьо, цунна дон те, со цунна ца вена. Со гӀенах дон, хьажа со вахана ву цига боху, хӀун дӀа дуьйцу. Хьуна доккха беркат ма ду иза. Хьуна беркат ду, хӀокху махкана хьо паччахь хилча, хьуна беркат ду, сайн устазах долуш долу беркат, сайн устазе дона, цхьанне вовшах беттарх хилла эвлаяъ и беркат суна тоьуш ду. Соьга даг санна хьайша ван вура цига, волий дона, со вур ву соьга, со ву ца бац хьан. Хьоьга ца боху, ца боху. ХӀо чохь Ӏе боху вайга дац дона. Кхин хӀума чу ма кхехьа боху, ара ма кхехьа боху. Меттахь деллаг Дала леладе боху, дац кхераяьлла сона. А ради того, чтобы просто поехать, послушать, приехать можно, оттуда брать, нести сюда, дон, всякие течения, дон, хьо ца боху, хьо халиф вац, хьо халиф тери вац. Хьажа Дала къинхетам цӀе, хьуна гӀенах ван ца везаш. Цо ала а аьлла, ницкъ 100 зӀен гӀоло, 100 цепочки передатчиков охьадиллина, варлаш бераш, эций ма гӀолаш, дахьаш ма буьйлалаш, чекхдаьлла эццехь. Всё, дверь закрыта. ШолгӀа Хьажас аьлла, Дала къинхетам цӀе йойла цунна, ша махках волчу хенахь аьллачун жоп догӀу иза. Ахь тхуна мила вуьту аьлла, ахь дуьйцуш долу халипатти, вакилли и догӀу иза. Эццехь аьлла Хьажас, хьанна ша цхьаъ тоьур ву аьлла Хьажас. Ша дена воӀана хьеха а пурба делла ша, воӀана дена хьеха а пурба делла ша. Ижазат мутлакъ олу цунах. Хестан массарна а пурба дӀаделла Хьажас вирд хьеха, зӀенах хоттавелла. Шен зӀе охьа а йиллина дӀавахана, къайлаваьлла ву иза. Велла а вац. Ас сайн хӀума боху, хьа? Хьо нагахь санна ахь, ас хьо догӀана, ахь вуьйцуш волу халифат хила хьакъ дац боху ас хьо. Хьо Делан дуьхьа догӀана ара а ваьлла лелаш вац боху ас, хьайн политический, хьайн личный хӀумаш ду боху ас, сов Делан дуьхьа чул а догӀана, сов даьхна уьш ду боху ас хьан. Нагахь санна, хӀан-хӀа, ахь хьо Делан дуьхьа лелаш волахь, хьан Делаца йолу юкъаметтиг догӀана, ахь хьайн ойланций догӀана, ниятций, Ӏамал-Ӏибадат хьан сов хӀоьттина а елахь, хьо халифат хила догӀана, Россин пачхьахь хьакъ волахь, ахь суна хӀун гучудаккха боху ас ве? Ас хьан кхенаш хетадо хӀинца, ахь суна гайта а гойтуш, цӀий ма даийта циге, или догӀана, и меттиг тхуна ган гуш, а паяльный лампа дӀалаца сан тӀера, и сан дӀалаца дена. Хьан дан дуй карамат? Сан муха карамат? ТӀаккха хьо эвлаяъ вуй? Со муха ву эвлаяъ? ТӀаккха. ТӀаккха хьо халифат муха хуьлу? Халифа боху, цуьнан представитель боху, цуьнан маьӀна. Хьо халифат ву аьлча, Делан пайхамар дуьхьа цхьа элп Ӏодеша а ца хууш, я Ӏакъидат а ца хууш, я тасаввуф а ца хууш, я фикъхӀ а ца хууш, хӀинца дика ду, хьо халифат ву-кх Россехь. Хорошо. Хьо, хьоьга устаз болу хатта лийкъа, ас хотту хьоьга, макъам хӀун ду? Хьуна аса хьадийца ца хаьа. Макъам дош хьадастахь? «ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون». ХӀан, Къуръан аят хаьа хьуна. Селхана боху ас, «قد جاءكم من الله نور وكتاب». Нур цигахь лууш дерг вообще мила ву хаьа хьуна? Оцу Къуръан аятехь лууш дерг. Дала Мухьаммад пайхамаре, саллаллаху. Саллаллаху алейхи. И ша нур ду. Нур ду. И нур ду иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀу Къуръан аят. ТӀаккха ахь нур вайгахь ду боху соьга селхана. Хьоьга мичахь ду нур, хьуна макъам хьадаста ца хаьа. Хьо нийса ца кхетта. Ца кхетта. Нур вай махкахь болу эвлаяашка цигара деана ду боху ас. ТӀаккха массо а махкахь болчаьрга ду. Пайхамар ду деза, хьан муха таг ван? До студент ца ван дон. А хӀун аьлча одно и то же хаттар жоп ма шу хӀуха. Ӏамин хӀума дац дон, хир хууш хӀума дац динах дон. Хаза дон, хила ма езар дон, грамматика йош, хаза хила ма езар дон, ши дон. Къуръан дон, дуьххьале дон, Ӏам дон, хьалха дон, Ӏамин жайнаш, Ӏамин хьалха жайнаш, Ӏамин дон, маьӀалаш деш, жаллаш деш, хи дӀа ван вон, шен Къуръан маьӀан да хууш дон, ша хилла цунна, халифа хила бакъо ма яц хьуна. Вай, эхь ца хетар ма ду. ШариӀат хьуна хууш ца хилча. Вай дин къуьйсуш ма дац, Рамзан, цхьаьнца вай юьйцуш дерг, нахе Делаца дӀаэций, шу декъий система хир бу шуна, вовшийн къинхетаме хир ду шу, вовшийн дика лууш хир ду шу. Делаца хьаэцаш ма йогӀу мах. Бохуш, вай, кестнах бац шу. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Мастаг ийман дина вай муфтият. Муфтият. Вай хьуьлла дуьнен чохь лелаш дац. ХӀора дийнахь ши-кхо сахь хьавогӀуш. ДӀакхачо еш дац вай. Пайхамаре деана долу и пайхамар Делера салам-маршалла хуьлда цунна, пайхамарехь болу и къинхетам дерг Ӏаламашна дӀакхачо дезаш дац тӀаккха. Вай пайхамар умматах. ТӀаккха вай устаз балха чохь а волуш, кхача дехьа схьа, коьрта кхерш Ӏуьттуш берш Ӏадабите. Хьоьга, Хьоьга хьан устаз, хьан деда Хьаьжа-вирдахь ву, хьан да Хьаьжа-вирдахь хилла, хьо ван а вахана, кхин верг устаз лаьцна араваьлла. Мичара яьлла хьуна и бакъо ба ас? Хьо муха воьду? Хьо оха махкара саг вац хьо? ХӀинца дӀа а хӀоьттина вай цхьаъ ма дуй, вай хӀара ма, вай делахь цхьаъ ма далахь, ахьа ма бохура. Вай иштта ахьа ма бохура, цхьанна юкъа тӀехь далахь. Хьо ваца а веза пурам даккха. Делахь, оцо халифато хьийзаво со, хӀун деш бахьана ду те ас, аьлла, дагавала ца веза хьо? Вай политика. Цхьа ши буьйса яьккхина. Дера ца аьлла. Хьоьга салам-маршалла ло, ша зерате хьокхе хьа а кхайкха. Шен нагахь могуш йолу цӀарах шен кӀанта кхайкха. Шегара, шен Делан элчан, Делан салам хилла цунна тӀе кхаччалца, гӀо орца хир ду хьуна аьлла, цо соьга хьоьга дӀаала элира. Ша доӀа дийр ду элира, ша доӀа деш ву элира. Вай массо а аьлла, цу хьадисана цу вау, хьадис массо а дийцина цу сан дас хир. Оццул вуьйцу ойла, иза ма цхьа верг ца дина ахьа. Массо а ойла чекхваьлла кху дуьнен чохь дац хьуна. Цхьа верг дина ахьа. Лела дац дина, Индия ван, Пакистане ван, Дубай ван, со оцу ца кхокхуш, Турцехь масийтта ойла ян тӀехь ван лелла со. Соьга цхьаммо хӀокху чу а гой. Авлаьш, беркат йитарри, доӀа дайтарри, меркхи йитарри, иза ма дац. ДоӀа де алахь, телефон доӀа де алахь, сага вай. Хьо цхьа вид, я, алмазал, я халиф хила лайта, да. Рамзан-Хьаьжа, 2014 годехь тӀарикъат конференци йира вай кхузахь, йира, йо, дуьнен чуьра коьрта баккхий Ӏелам нах болуш. Цара дина дош долчу къамелехь вай махкахь хилла болуш болу эвлаяаш, цара беана хилла болуш болу некъ, и денбеш, Ахьмад-Хьаьжас некъ дӀаболабар бахьана долуш, Нохчийчохь маршо дӀахӀоьттина, вай эвлаяийн некъ цо денбар бахьана долуш аьлла. И къамел дара-кх церан, хӀинца резолюци тӀехь лаьтташ ду иза хьадеана. Цул тӀаьхьа дӀадаханчу шарахь йина хилла йолуш йолу дуьхьал, ахьлу сунна муьлш бу дуьйцучу оцу йоккхачу конференцехь, цигахь болуш болчу Ӏелам-наха, Салахь-Хьаьжас, асас и дуьйцуш массо а хӀуманехь, цара керла хӀума дац шуна кху чу деанарг. Вай махкахь дерг нийса хиларна, тӀаккха мухӀар тухуш, и чӀагӀдеш, цу тӀера вайга дӀа ма довла аьлла вай дайша дитина хилла долуш долу ШафиӀи мазхӀаб а, Къадари, Накъшбанди шиъ тӀарикъат а, вай махкахь болуш болчу, дийна болчу, кхелхина болчу эвлаяашна зерташ деш дӀабахана, вай кхайкхина болуш болу. И пайхамар цӀийнан нах бу царна юкъахь, фатва луш коьрта дуьхьал, Египтера цхьана муфтиш бу цигахь, дукха баккхийра Ӏелам-нах хилла кхуза баьхкина. Суна кхин цхьа хӀума а алар дара, Рамзан-Хьаьжа. Карамат бохуш долу хӀума Ӏелам-наха цу тӀехь дуккха белхаш бина. ТӀаккха карамат къобал маца деш ду? Нагахь санна, тӀаккха и карамат ду бохуш долу хӀума, и необычное явление шен карахула гучудолуш хилла волуш волу стаг, цуьнан вайн тӀехула хьагуш йолуш йолу иза шариӀат чохь иза нисвелла велахь. ШариӀат чохь нисвелла а волуш, шариӀат ахкамашкахь иза нисвелла а волуш, цуьнгара карамат иза гучудалахь, иза къобалдеш ду. ШариӀат ахкамашкахь нисвелла а воцуш, цуьнгара и тайпанаш гучудалахь, иза дуьхьал цхьа фокус санна, маги санна, тӀаккха и даже иблис кера а вахана, цунна а шена и карамат ду а моьттуш, истидраж олу цунах Ӏелам-наха. ШариӀата а, тӀарикъата а жайнашкахь билгалдина лаьтташ хӀума ду иза. Цундела караматний, муӀжизатний юкъахь йолуш йолу башхо хаьий хьуна? Цаьршинна шинний объяснение йийр яра, муӀжизатий, караматий. МуӀжизат пайхамаршка ду, Делера салам-маршалла. Карамат эвлаяашка. Не только пайхамарехь, цаьршинна коьрта разница, башхо ю цу юкъана, пайхамарехь, эвлаяехь хилар. Кхин цхьа хӀума ду цигахь? Пайхамаршка ду. Пайхамаршка луш ду, муӀжизат олу цунах. ХӀа? Карамат иза силсила тӀе хьабохуш. Эц карамат, объяснение научное, карамат, иза тӀарикъат термин ю иза. Цуьнан объяснение муха йина Ӏеламнаха? Сила боху цунах. ХӀа? Сверхъестественная сила боху ду. Сверхъестественная сила. И хилчи лоьраш, масала, вай дуьйцург. Иза коьрта. Ни пайхамарехь, ни эвлаяехь хилар, цаьршинна юкъахь коьрта разница Ӏеламнаха хьахош. Ва матте аша пригласить ю, шу дуккха лоьраш ма бу. И тӀаккха вай и коьртах тоьхна долу урсий, я вай хӀу тӀехь аша бохург ма до ма боху вай. Цара бакъдой, цаьрга уьш ма бу специалисташ. Муфтият ма яц оцу тӀехь специалист. Несовместимый с жизнью раны нанести йича. ХӀара стаг вала везаш ву ала дезаш ма ду лоьро, дуй? ТӀаккха лоьро тӀаккха хӀара цо, он должен дать эту оценку. А вай тӀаккха тӀарикъат чохь а, шариӀат чохь а и хилар бакъдеш ду, эвлаяийн карамат хилар бакъдеш ду. Иза тӀарикъат, шариӀат. ШариӀат чохь вай муха дац, вай деш фарз ламазаш ду, вай деш суннат ламазаш ду. Хьо халифат хила хьакъ вац баха оха хьоьга. ШариӀатаца дӀабаха хьоьга, тӀарикъатаца дӀабаха. Касназани, цунна карамат дац вай кхузахь дуьйцуш дерг. Хьо вац баха хьакъ. Хьан бакъо яц баха кхечу махкахь долуш долу хӀума кху махка хьатекхо. Хьан бакъо яц баха. ШариӀато бакъо ца ло хьуна, собар де. О махкахь зе долуш хилча бакъо юй хьан? Яц. Зе даьлла баха, хьоьга дӀадуьйцуш ца хеза хьуна, нах кегабина аш. Нах хьерабаьхна аш, нахана цӀе кхоллайтина аш. ХӀокху урс тоьхча лийр ву аьлла, цхьа а меттиг юй дона меттахь? Лоьрашка хатта деза вай. Аса хаьттина. Да нет, конечно, боху дац кхидӀа. Ара Ӏа баьхча, ара хьан баьккха, дӀакхоьссина лийр вац хьо бах. Аша хӀокху урс тоьхна аьлла дона, ара а бо, аша нах лелош бах кхидӀа. ХӀокху урс тоьхча лийр ву аьлла, цхьана а меттахь медицина ахьа гайтахь лийр ву аьлла. Аса хьоьга боху, Красножани дона, ойла а ву цигахь шен болх беш Ӏаш ву. Аша чу дохьуш дерг, чу динарг питана ду. И питана аса махкахь леладойтур дац. ХӀокху чохь овлияъ и болх бу. Ма тов лело йиш аш, Дела хьехаве, пайхамар Делан салам-маршалла хеставе, Къуръан чу Ӏамаде, зикар де, массо а хӀума де. Ахь дуьйцуш дерг кукольный театр а дин ма ловзаде. Медицинский яьккхина цхьа красный диплом долуш. Йоьлуш ю дац кхидӀа, хӀо ахь дуьйцуш къамеле дац кхидӀа. ХӀа, идиотизм бах кхидӀа сан. ХӀокху урс мича леш. Цара бусалба динах белам беш бу дона, именно ваххабиша на руки догӀа дуьйцуш. Ваххабиша на руки догӀа лелош дерг бах. Ахь бусалба динах нахах дона безам боккхур бу. Ахь беламе хӀумаш дуьйцу, ахь хабар дуьйцу хьуна просто, хьо ца го хьуна просто. ХӀинца Иван и Красножани дона, шен паргӀат шен чохь шен дона, Ӏамал-Ӏибадатехь Ӏаш волу стаг дона. ХӀинца цунна мел неприятно дона, хеда дона. Подумай, Рамзан тӀарикъат боху дона, къобал бан ца батий дона. Вай хьан ца дати? Вай бо дера, муьлхха овлияъ, муьлхха Дала, хӀинца Рамзан овлияъ, иза Дала дона, цуьнан хӀуъу, цуьнан карамат, цуьнан дала дона, ницкъ болуш АллахӀ дера ма ву. И мы признаём. Ахь дона, ваххабист санна дона, хьайна лууш волу термин дона, использовать ма йи, хьайна луучу меттехь. Аса хьоьга хӀун бахара? Хатта бохура аса хьан. Суна пайхамаре муха аьлла дона, Делан салам-маршалла дона, Абу ЖахӀалс дона. До, хӀун аьлла динарг дела, вукхо дона, кхечо муха аьлла дона, ма бутт хьабала, бутт метта малх кхетий, малх су тӀе хьабала, бецан сужда де, са цӀа йолу могуш йолчу йоӀан дона, цуьнан дона, когаш куьйгаш долчу йоӀан дона, и когаш куьйгаш хилийта аьлла. А Дела и эр дуй хуур долуш волу Дала дона, кечам бина дона, массо а малх бутт хьакхийтина, хьабалийна, дӀабалийна, бохуш вай хаза ма хезай дона. Если дона, если реально хьо дона, ойла волчу дона, пайхамар дона, варс стигала хьалаваьккхина, Делан салам-маршалла дона, аьлча дона, спутник тӀе ца ваьккхина, цхьа а ма тӀе ца ваьккхина дона, хьо Делан балхах ца тешам, хьо ойла волчу. Мы признаём всемогущий Всевышний Аллах. Делан ницкъах Делан ницкъах тешаш бу вай. Муьлххачу дона, адамийн Делан ницкъ дона, Дала шен луучу метте бара, балийша шу. Иза карамат Делан ницкъ ма бу. Бу, иза Делан ницкъ бу кхетар дац хьуна. А мы признаём это дац кхетар. Ну, ас боху, хьо тери вац. Хьох дона хьекъал дац, хьох гӀиллакх дац, ийман дац. Ӏилма дац. Ӏилма дац. Хьох халифат хила хьо хьакъ вац боху ас. Хьо мила ву вообще хьехам бан? Хьо ва мила ву? Хьуна хӀун хаьа? Дика ду, ас хӀинца ваххабисташ луш долу 10 хаттар ло-кх хьоьга, тӀарикъат болх отстоять бел, далла дуй хьоьга? Хьо муха хуьлу тӀаккха халифат? Хьо Ӏеха бохуш волу дика саг валаре, хьо бакъ саг валаре дуй? Хьо, хӀан, со Ӏилма долуш вац, со халифат хила йиш йолуш вац. Оха тӀарикъат балхахь хьахаделла долуш долу хӀуманна лом санна дӀа а хӀоьттина Ӏилманца. Муьлххачу агӀора дӀа а хӀоьттина хабар дийца, къамел дан, бух хьабало, бух болуш хила веза хьо. Хьоьга ваххабисто боху, устаз лацар хӀума дан а дац-кх. Доказать дехьа, Къуръан аят далде, хьадис далде, къамел далде. Устаз лацар хӀума дац боху цо. Дийна а волуш волу. Дийна а ца дийна бен дац цунна. А хаттар ма дина. Дийна, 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 дийна. Школе вахча, школехь волу. Деша ваханчунна. Ахь мел чӀогӀа книжкаш ешарх, хьан дийна волуш учитель вацахь, и простой Ӏилма Ӏамалур дац-кх. Делера Ӏилма муха хуур ду хьан дийна волуш устаз ца хилча? Хьуна хьан устазо хьоьхуш ца хилча? И хабар ду. Къуръан аят далде, хьадис далде бах ас. И хабар дац, ахь Къуръан аят чохь лаха иза хьуна карор ду. И хьакъ со ди. И суна карадар ма дийца. Со хьуна инкарлон да дуьхьал вели-кх, собар ден цкъа. Инкарлон да дуьхьал вели хьо. Хьо уьш ма ваций. ТӀаккха ахь муха боху? Вай адама, ойла вай нисси. Ахь муха боху передача а хена хьехам? Церан вай Делан цӀе яккха, Делан цӀаро шу дегнаш синтем бийр бу боху вай, цаьрга хӀума къуьйсуш ма дац вай. Хьо вуьйцу вай. Ахь муха боху? ТӀарикъат хьехам хьайна хууш Ӏилма а доцуш. Вай Делан цӀе яккха боху, беркат хир ду боху. Шуна беркат лууш боху вай дуьйцург. Массарна беркат лууш боху. Хьайн уьш яккхийша де. Перевод де устаз боху, баьхьна. Хьехар боху де. А, ду. Ас лаьцна волу хьехар мила ву хьан? Сан хьехар ву динехь, сан устаз Хьажа ву. Ас иза просто преподаватель ву аьлла лаьцна вац. Ас Дала шена дика болх бина ву, Делера дика дош дон, Дела бан гучу ваьлла волуш лаьцна ву и кхидӀа, суна и велла вац. Муьлхха хуч дона, шен ойла везаш волу стаг дона, и гучу дӀа ма ваьллина дон, цуьнан ямарт хуьлуш волу, хьо дона, хьо дона цхьа, я тебя не понимаю. Дуьхьал дӀахӀоьттина хила веза. Цундела цо хӀун дитина хаьий хьуна? Дуьхьал дӀахӀоьттинчунна. Цо Къуръан, суннат дитина дона. Шен къамел дитина. Ша бохург дуй хӀокху чохь? Аьлла, стаг гучуваьлча дона. Къуръан чохь дуй хьажа, суннатехь дуй хьажа, дац, дац. Аьлла, аьлла. Суна цо дитинарг дона, кхин хила йиш йоцуш дона, йоккха компьютер ю, чохь информаци йолуш. Къуръан, суннат. Суна кхин хӀун оьшуш ву дона? И дӀаваьллера аьлла, гучувеллера, къайлаваьллера, ле дона, дӀакхелхинера аьлла, сан устаз ван, со Пакистане хӀун ю дона, Индонези, мича ван, дӀа, Ашка и кхин ван, хьайн устаз схьа ваьллера аьлла, и устаз лаца. Ас и авлия волу дела лаьцна ву. Ас и Делан гергара ву аьлла, пайхамар цӀийнан ву, Делан салам-маршалла аьлла дона, Дала дика дина ву аьлла лаьцна ас сайниг. Я, элчан варис волуш ву аьлла дона, лаьцна ас сайниг дона, устаз. ХӀун, дуьхьал гуш вац, цуьнан хӀун хьехам хир боху? Ваххабисти первая логика йона. Уггаре чӀогӀа ваххабист ву боху. Велла, дӀаваьлла ма ву боху пайхамар, Делан салам-маршалла дона. Вешан аьтту шуьра олу хьуна бах. Пайхамар велла дӀаваьлла ма ву, ахьа хӀун ю бах цара дац хира. Хьо, хьа. Цун беркат дӀахайта. И ду хӀокхара дуьйцу дерг. ХӀокхара дона, шен луъурш дуьйцу, шен хетарш дуьйцу. Цхьа а хӀокхарна дона хууш хӀума дац, Ӏилма хууш. ХӀуьппалиг яц. Даже логика яц. Я, логика яц. Даже Ӏилма ца хилча, логика хуьлу боху дац хира сон. Логика яц хӀокхара. ДӀадуьйцучунна дӀа муха кхета ца веза. Шен луъург дуьйцу. Шена хеттарг дуьйцу. Собар де хьо. Къамелан суьйжицарна юкъахь Ӏийна хабарш дуьйцучарна юкъахь. Ткъа къамелан дона юристан шера ву дац дона. Ша долуш, ладогӀучун ша дона, ша тешаш волчун дона, къамел дан мелла хаза къамелаш деш дона. Ну, ас хьоьга дона, обоснованно дийцахьа аьлча. ХӀокху тӀехь дона, страница тӀехь ду дона, 124-я страница тӀехь, хӀунда аьлча чул аят тӀехь ду, хӀара мо. ХӀо ветта хьуна тафсир дина хӀара ву, хӀо хӀара боху дац, хӀара хӀокху бахьана долуш аят ду, хӀара бахьана долуш аят ду. ХӀара хьадис пайхамар Делан салам хӀокхунна ду. А юха, вай АллахӀ алахь боху, вай Делан цӀе яьккхина, дегнаш цӀанде аьлла олу, юха хӀун дан вай? Вай, хьан ду телевизор вахе дон, передача я дац хила. И цӀа вора, я баш маьждиг чу дац вахе, хьан Ӏилма Ӏамаде 10 шарахь. Нагахь а бусалба дин Ӏамадой? Нагахь хьуна тафсир дахай Къуръан. А хьадис дагахь хьайн дон, бух бош стаг тӀаккха кехат дош дон, хӀо стаг дон, ижазат дон, Къуръан, хьадис шадис дагахь хьуна. ТӀаккха хьехам бе. Хьан хьехам бан бакъо яц. Янне яц. Янне яц, хьо Къуръан, хьо дон. МаьӀна хууш вац хьо дон, хьо дон. Хьайн луъ брошюрка еш, хьо цхьанна дац, хьо бакъо яц боху хьан. Хьо Ӏилма долуш хила веза, масала, Къуръан дуьйцуш валахь, хьадис дуьйцуш валахь. Хьадис Ӏилманехь совваьлла хила веза хьо, Къуръан дон, тафсир дан хууш хила веза хьо. Хьайн дац. Хьайн ца хилча хьо хӀун боху? Хьехамаш ма бе. Хьехамаш ма бе, ца хуучу наха хьехамаш бар бахьана галдаьлла ма ду ша дерриге. Урс хьакха вала аьлча, хӀун боху цо? И бакъо еха еза боху цо? Еха еза боху, урс хьокхуш хилча. И бакъо еха еза боху. И бакъо яц шай, шегахь яц боху, хьоьга бакъо. Да, ловзарш дац уьш. Значит, это серьёзная, да, работа. Ас хьо боху. Суна иза дӀа а хадийна, эттачу гайтам боху ас. Хьан ойла а вай, и дан ницкъ хир буй аьлча? Ас сомневаться ду. Хьо галваьлла хилча, нах гал ма баха, баха хьоьга дац хир. Хьоьхь ийман дац боху ас. Хьоьхь ислам дац боху ас, и дала. Хьоьца дона халифат хьо хьаъ вац боху. Хьо халифат хьайн ву аьлла цӀе тоьхча дона, кхерар вада везаш вара боху ас хьоьга дац дона. Хьайн и аьлчий дона, хьан дона кхерар вара хира. ХӀунда аьлча Къуръан ца хаьа суна. Ас со деш вац, кхинаг хӀотта вахара аша дона. Со охьа вац, иза балан, алхьамдулиллах, астагфируллах, астагфируллах, дона. Хьо хьеравалий вара боху, хьан ийман хилча. Хьо хӀуттур вац тахана цара хӀотта. Вай, Деле доьссина, Деле шина, Дела Аллах ваьхьар вацара дона. Овла болх дона, дӀахьеха дона, тӀелажар ма вацара, ца Ӏа дона. ХӀунда со охьа ма вац, со дин ма ца дойзу. Со миччахь тӀевеана стагана дона. Цара хьуна болх лур бара, цо хьуна карамат лур дара. Халифа аьлла бакъо яла цхьаъ хуьлу, царах вакил цхьаъ хуьлу. Хьо мила, хьо главный вуй Россия? Россия вакил ву со ву. Главный вуй Россия, да. Аса хӀун ца хӀоттийна, шен кӀант волуш волуш, оцу дукха везаш волуш, вара а вухуш, хьоьжуш лелаш волуш, и хӀун ца хӀоттийна цо? هل في إمكانية أن تكلم حضرة الشيخ تبلغونه الطلب منا؟ نعم. أولا نحن، أولا، أخي الفاضل، نحن في قصر الرئاسة فخامة رئيس الشيشان، واجتمعنا مع حضرة مفتي الشيشان، مع أسلم بيك، مريد حضرة الشيخ، أنتم تعرفونه. فظهرت عندنا فيديو هذه الأيام. فهمنا سيدي الكريم. يسلم عليكم فخامة الرئيس وحضرة المفتي والجماعة. نرجو منكم الدعاء سيدي، نرجو منكم الدعاء وأن تبلغوا حضرة الشيخ بالدعاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀун боху? Шайх чӀогӀа реза вац боху. Цхьанне кепара урс хьан хаамигар дац боху. Шайхо. Цо хьабохург и ду. ТӀаккха нагахь санна хӀаргалваьллехь. ТӀаккха шен невежество, шен Ӏилма ца хилар бахьана долуш хӀаргалваьллехь, шайхе бехк бац боху. ТӀаккха мурид галваларха, шайх бехван йиш ма яций вай боху. ХӀоран тегший шен ненаш а хуьлу, тӀаккха галволуш а хуьлу. ТӀаккха иштта догӀна вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас шен да хьо волччохь, шу шайх волччохь хилла а ву, оха шу лерам а бо, шайх признать а во, дукха а веза Делан дуьхьа. Но бакъду, шу шайх меттара хиларха, аша халифатан кхуза хьавайтинарг тхуна меттара ца хета. Я хьакъ ца. ТӀаккха хьакъ ца хета, хӀунда аьлча основной необходимый шариӀат Ӏилмаш ца хилча ца довлуш долу халифату тӀарикъат бакъо дӀакхехьа. Цхьана тӀарикъат шайх представитель хилла дӀакхоьхьуш, суна ас Шемахь 10 шарахь дешна, цара хьайхьанарг хӀун ду? ТӀаккха тӀарикъат дӀакхоьхьуш хилла волуш волу стаг, и дӀакхоьхьуш волу шариӀат чохь, шариӀат ахкамаш девзаш хила везаш ву иза. Джунайдул Багъдади чу ваьлла, Къуръан хууш вацахь, пайхамар хьадисаш хууш вацахь, хьакъ вац иза боху. Чекхдала. Хьакъ вац боху устаз хила. Халифат хила, тем более ца хуьлу иза тӀаккха. Цундела шаьш, оха дехар до тхан нах кхузахь а, тӀаккха юкъара нах, общий нах а, хӀуманах ца кхета, вовшах цунах доккха питана до, нахана цунах доккха питана хуьлу. ТӀаккха иштта шу махкахь хьан иштта хилар, тхан махкахь и чӀогӀа нийса хета, наха нийса ца кхета цунах, тхуна цунах доккха питана хуьлуш ду. ХӀара стаг а, тӀаккха халифат хила тхуна хьакъ ца хета, паччахьо боху, муфтис боху. ТӀаккха шу цунах цӀарах волчо саг вийна. ТӀаккха иштта Даниил Адамс динарг дӀадийци вай. ТӀаккха иштта халифат ваьлла кхузахь гучуваьлла волу. Иштта, хьо урс тоьхна вехь, ас хьо ден вийр вара, юха хӀинца хьан ваца лаьа, иза ялсаман ниӀматашкахь ву, паргӀат ца доцург хьан ва аьлла, цецваьлла ву аса балхах. ХӀунда цара Ӏовдал ца дела? ХӀа, ша дӀа а эр ду боху, аса чӀогӀа дехар а дина цуьнга, хӀара аманат догӀна, хӀара тешам богӀна, паччахьан цӀарах, шайхега, Дела реза хила, Дала Ӏалаш войла шайх. Урс бахьа бац, барик. Урс мегар дац боху шайхо, шайхана ца деза боху и хӀумаш, догӀна, мегар дац боху. Иштта карамат гуш дахь пурба боху, мегаш дац шайха, ла ярудду шайх хазил умур боху, ислам ца деза боху шайха. Хьан Къуръан дийца, ну, хьан лерихьа, жин дӀадугӀур догӀна шуьга. ГӀули хир йогӀун дац, Дала мукъ лахь. Да, маршалла дойла хьуна хир. Оцу йийца, Краснодаре волчу нах боцур бу дац догӀна. Шу шайн цӀарах ма лелийта нах дац догӀна. Хьан дуьйцуш дерг, хьан Къуръан ца дийшийта, хьо галваьлла хьуна. Баккъалла боху хьан хир ас догӀна. Хьан передача оха ислами, христиан, уьш религиш яц, уьш учениш ю. Ученый боху, релига лекхар ма ду, ученый боху, адамийн хьекъал нисдеш. Дац, адам нисдеш. معنى إن الدين عند الله الإسلام хӀун ду? Хьан боху? Хьан боху? ХӀун ду иза? Дин ислам боху, система жизни ма ю. Хьан боху? Да, хьан. Хьан боху? Ислам дин дац. ЦӀе яккха цо. Ученый, ученый ю, а религи Делан дин ду. Всё. Хьо учить ду ахь Къуръан Ӏамийча. И Дала охьадоссийна ду. Жабраил малик йогӀу, пайхамар Делан салам маршалла хуьлда кхидӀа. И дин ду, и вай дахар некъ бу, хьо иццехь ца хилчи, хьо ялсамане гӀур воцуш. Дала шен дагадаийтинчун хьекъал даийтийша ю, Дала Ӏамийначун догӀу, Ӏама йиш ю и дац догӀу. Ахьа йиш ю ученый лекхар ю религал боху ду. Шу хаза. Жахла ю. Хьеру хьадис, хьадис Жибрил, хьадис Жибрил, ну, хӀара даьлла хилла долуш долу хьадис. Примерно хӀинца тӀарикъат хьадисехь муха доказать дийр ду ахь? Хьадис царний, Ӏакъидатти, шариӀатти, тӀарикъат хьадис вахь муха дуьллур ду ахь? Оцу хьадис чаккхенгахь пайхамаро ша ма боху, Делан салам маршалла хуьлда цунна, ша хьадис дерг дин ду шуна ма боху цо, Жабраил малик ду шуна, шуна дин Ӏамо деана. Дин Ӏамо деана. Дин хӀун ду аьлча? Вай пайхамаре Дала хьадоссийна долуш долу вай шех теша а дезаш, вай цу тӀехь дӀадаха а дезаш. Динан хьеха дезаш ду, хьеха ца хаьа. Хьо динах, хьо теша ца хилча, хьуна цхьа бесполезно ма ду. Не религия, бо, это учение. Это учение. Религия яц боху ду. ХӀокхо догӀу инопланетянаш ду боху, цунна дин, хьо, вай даха инопланетянаш ду боху, хӀокхо догӀу, дин догӀу, это догӀу, учение догӀу. Лекхар ма ю боху, цул дара. Собар де. Хьан боху, хьан ала ца, хьан боху? А хӀун дуьйцу? ХӀун муслим муха яра? Хьан, хӀун ду хьан? ХӀун шен дӀадуьйцу, вала ду, ина ма со, цхьаммо дуьхьал хаттар ца ногӀу, нас кхийда дас хьуна. Йоси Матаевич, ислам учение ца олу, учение в исламе олу. Во. Кхетий? Ислам религия. Учёный, гӀазкхий нах буй, учёный, материалисташ. Цаьрга, цара шаьш динах ца теша аьлчи, уьш эша ву, ахь Ӏилманца учение ца аьлчи, цара боху дӀаоьцур. ХӀинца со ца кхета шу Ӏилма. Значит, так со хӀу, со кхетамехь вац. Со даже дин чохь вац, именно хьанех со тешаш ца хилча, я хьанех со кхеташ ца хилча. Ву дера, хӀунда вац дин чохь? Ахьа ма бахьа ден, шу течение, цунах кхета Ӏилма ден, кхета учёныйш ден, аса динах тешаш ца хилча, аса динах тешаш ца хилча, царна ден, ученый нисина баха. Иза гӀазкхий тӀарикъат ахь цаьрга хьахийча иза, гӀазкхий маттахь хьо гӀазкхийчуьнца, масала, цхьамма ша Дела вац баха. Делах теша вац ша баха цо. Ахь цуьнгахь долу хьекъале а ваьлла, цуьнца мотт буьйцуш ахь и, хӀаъ, хӀаъ аьлла, ахь логика а юьйцуш цуьнга. Ученый. Ну, Дела вац баха, муха олу? А Дела вац муха олу? А муха олу? Цо баха. Ахь муха доказать до? Ахь муха доказать? Вай ву баха Дела, цо вац баха. Ахь муха олу тӀаккха цуьнга? А муха олу? Доказать де ахь цуьнга. Масала, вай дегӀ ду, дуй? Чохь са ду. Ду. ХӀара дегӀ латтах дина ду, латто кхобуш ду. А цо дац боху. Са стигалара ду. Масала. Ну, логика ма юьйцу вай. Муьлхха адамо мел кхоьллина хӀума шена гӀуллакх дайта кхоьллина. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, мел кхоьллина хӀума шен лаам кхочушбайта кхоьллина. Делан лаам хӀун бу? Рахьман, къинхетам лаьттахь лелийта кхоьллина ву вай да Адам. Массо а пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда. Ай, цо признать ца до. Я признать ца до, ана, ай, тхуна хаьа. Ай, признать ца до, ана. Масала, хӀума хьакхоьллинарг АллахӀ ву аьлла, ахь доказать муха до цунна баха? Масала, вай бахча, компьютер адамо йина ю, ю, машен хьокхуш йолу адамо йина ю, ю, шаьш дуьнен тӀе яла йиш ю, яц. Адамо технологи применить йина ю. ХӀинца айфон, компьютер. ТӀаккха АллахӀ Делан хьекъал, существование разума доказывает существование высшего разума. Никто не может, ни один здравомыслящий человек отрицать существование высшего разума. Так, соответственно этому система Вселенной, которая у нас дуьне Ӏалам, Раббил Ӏаламин, Дала кхоьллина ду. И дерриге Дала кхоьллина ду на основе одного имени Рахман. Хорошо. На основе системы ценностей Асмаул Хусна. Не, он не признаёт это. Хьайн противоречить деш ву хӀара. И Рахман ван муха признать до цо? И признать. Правильно. И хӀокху лаьттахь тӀаккха. ХӀокху лаьтта адам хӀунда кхоьллина ду? В чём заключается миссия человека? Массо а пайхамар хӀунда ваийтина ву? Адам ийгӀинчу хенахь тада. Ӏакъидат Ӏилманца Дела цхьаъ хилар доказать муха дийр ду ахь? Хорошо, пространство ю, галактика ю, вселенная ю. Иза АллахӀа хьакхоьллина ю шайга. Иза хьакхоьллина хилар доказать муха до ахь, Дала кхоьллина хилар? Цхьаъ хила волуш волу АллахӀ Дала кхоьллина хилар, дерриг а шен керахь долуш верг Дела хилар ахь доказать муха до? Ахь Рахман аьлча ца теший, ахь Къуръан аьлча ца теший, ахь со лаьттах кхоьллина ву аьлча ца теший. Он не может отрицать закон логики. Какой логики? Вот. Логика. И закон хьадала де. Адамо тахана дуьнен чохь тӀемаш бу, девнаш ду, адам ийгӀина ду. Муфти, со бахьана, цигахь цхьа простое правило кхаа декъехь йолуш. Кхо дакъа ду цигахь. И правило хьуна хьаяле боху, Дела цхьаъ хилар ахь доказать муха дийр ду? Ӏакъидат Ӏилма ца хьамича хьуна хуур дац иза боху. Хьажал, со ладогӀалахь. Хьажал, ладогӀалахь хӀинца. Ӏалам АллахӀа хьакхоьллина бу аьлла доказать задача ю иза. Хьагахь сан, хьан логика Ӏамийнехь, хьуна мантикъ хууш даларе, математически сан задача ю иза. Ӏалам хьакхоьллина бу. ХӀокху Ӏаламехь хьуна хӀун го? Эггара чӀогӀа оху коьрта чохь мел йолуш информаци ахка а аьхна, хьуна карадаш дерг массо а хӀума видоизменяться деш ду. Малх чу бузу, бутт хьакхета, гӀапатар хьаладолу, юха охьа дужу, де буьйсий хийцало, со кӀадло, со хьалагӀотту, стаг ле, юха дуьнен чу волу. Хийцуш луш далахь, цхьана дас хуьйцуш ду иза. Ӏалам чохь долу. Цхьана дас хуьйцуш долуш долу хӀума ша-ша Дела хила йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча всё состоит из молекул, из атомов. И занимает пространство. Кхетий хьо? Цундела, хӀинца масала, и пен гой хьуна, хьо, хӀара шайга молекулаш ю уьш. Трёхмерное пространство, четырёхмерное пространство, бохуш гор ду цигахь лууш дерг, кхин хӀума а дац. Конечный результат, массо а хийцалуш йолуш йолу хӀума кхоьллина ю, ткъа Ӏалам кхоьллина бу. Вот, два действия. Задача логики ю хьуна иза. ТӀаккха хьуна логика а ца хаьа. Хьуна ша цхьаъ варца. Хьо нийса некъа даьхна ша догӀун. КхидӀа хьайн мохк Ӏазап бан беза ахь, хьайн неӀам яккха еза ахь, хьайн доьзал кхио беза ахь, кхето беза ахь. Это твоя жизнь. Но я тебе дал просвет, кхидӀа хӀара хӀокху тӀехь ялсамане гӀур ву ахь, хьан догӀу къематдийнахь. Хьо лелош ву хаийтина хьуна. Дала кхоьллина ву хаийтина ша хьуна бах. КхидӀа дан со. Ша Дала ша хьо кхоьллина ву хаийтина хьуна, ша бакъ варца, ша теша Дела цхьаъ варца. КхидӀа служи боху хьоьга, дац кхидӀа дан со. ТӀаккха хьо санна ма дац, жал ваьлла дац кхидӀа. ХӀукъ даьхчий догӀун, хӀукъ дийчий догӀун. Пространство ю, хӀун яздинарг ю, мин яздинарг ю, ахь хьуна элементарно цхьана матта, цхьана доказать дан хаьаш ца хилча. Хьайн дин дезаш хьо валахь, хьайн дин пайда мел пачу доху? 50 шо ду. 10 шо хьакъин Ӏамаде, 70 шо кхаьчча, гӀемет хаттан догӀун, уже воккха хуьлу. КхидӀа хан хьан догӀун, кхидӀа йолу хан а воккха хилча, 60 шо кхаьчча. 60 шо кхаьчча дин Ӏамаде хьайна. Къуръан маьӀна дан Ӏамаде хьайна. Со аша бохучун реза ву со. Аса и Ӏамаде, Делан пайхамар, хьайн устаз ду, хьайн везахь. Хьо Дела цхьаъ веш, хьо пайхамар ма хьийзабе, нах Ӏа битахь нах. Вай арш ца дитчи, вайн диттина арш ду аьлла дац хьуна. Хьан устаз къобал вахана. Как приближённый к Всевышнему. ХӀета и дика стаг ву, цунна Дала дика дина агӀор ца хилла, оццул нах тӀехь бен гӀовс беттур бац цунна. Цунна тӀебеха дика нах тӀебоьлху. Ас сайн до Рамзане цунна доӀа де а бахийна. ХӀинца баха а боху. Цунна инкарло еш дац вай. Дала мелхачунна а догӀун, и карамат дала йиш ю шу, дерг Дела вуй хаьа тхуна дац вайна. Ну, ахь тахана, хьо санчара догӀун, ваххабисташна ахь дуьхьал ву, какая ваххабист народ? Очень мешает противостоять им тхьакхар чӀогӀа новкъа ло йоккха. Хьабашийча муха новкъа лорий вай? А? Мо чӀогӀа шайн цель юкъа цара ваххабисташ дуьхьал аьлла. Аю. Но шайн радикально а болуш дегӀана, такфир дарехь. То же самое, ахь беш болу болх бац. Ахьа махкахь, хьо Россия паччахь ваххабисташ дуьхьал къахьега тхуна чӀогӀа новкъа ло еш ву. Шу кху чохь Ӏедал ду. Тхо шуна муьтӀахь ду. Так? Аша бохург хӀун де вай, муха оцарна дуьхьал ловр вай? Ӏилм Ӏамадеш. Первый шаг Ӏилм Ӏамадеш. Ӏилм Ӏамадеш. Шу дахка дац, шариат Ӏилм Ӏамадеш. А цул тӀаьхьа шу шариат Ӏилм хилчул тӀаьхьа, аша цхьа а лелор дац? Ӏилм доцуш волу стаг, иза опасно ву. Адам Дала гечдойла цунна дина йо. Цунна даьлла питана туьар дара вай. Цу дукха питана даьлла дац кхетахь. Цу наха неӀалт боху боху хӀинца. Цхьаъ бен воцург хазар волуш кӀант охьа а виллина догӀун, вейта а вейтина догӀун. Хьуна хьан лаьцна лаьа боху ду? ХӀара аса хьуна урс хьаькхира. Аса хьуна урс хьаькхи, хьан пхенаш дӀахади. Суна хьан вовремя догӀун, цӀий сацо догӀун, сан ницкъ ца хеташ хьо вели. Кхал хьалха, аса урс хьакха бахара догӀун. Суна хьо вевза, тӀе ма хьажа гуш вогӀу дац кхетахь. Ну, ас доцучун жоп луш хилла ас догӀун, дуьненахь шен хууш волчун жоп хаттар бац догӀун. Цо хьало жоп ас хьохар догӀун. Ас Ахьмад хьохар дац. Цо догӀун, хьаха аьлла ядар иза вен. Ас юха элира хьо цуьнга, со куьйга хьакхавалуш ву алахь цуьнга урс нахьа. Со къоттавалуш вац алахь цуьнга. Майрас элира, со хьакхавалуш ву аьлла. Цу цӀа а ша ойла яхьаш бакъо лур ца хаьа цунна. ЦӀа а ца хилийша йиш яц хьан бакъо дац кхетахь. Нийят нира хьо со Делан Дала ма цу сай ма аьлла, сай ма даъ тӀе тӀе урс хьакхавалуш ву аьлла. Шайх со хьан жилис хилаш. Бо, Далла хьалха, хьан шариӀат ва даккха боху куьг ас соьга даккха муха боху, а? Уллехь цӀий сацо стаг волуш, шен хир ма-еззара правилаца даккха боху, а? Соьга хьан даккха ца боху. Хьан хууш волу специалисте даккхийта боху. Иза чекх тӀе ма йолли, цӀий сацаде боху. Хьо лахь, со хьуна Далла хьалха жоп луш ву хила. ХӀо Ӏуьйра урс доьхна, Ӏай стаг лахь. Массане хуьлу догӀун, кхера вели. Ле дог тоха дели цуьнан. Далла хьалха, хьо муха жоп луш ву цуьнан хьалха? Ахь тӀедахийта бах. Оха шуна хӀун вон дина? Ца дина. Ас хӀун вон дина шуна? Мичахь закон нарушить вай деш долу? Оха мах да. Тхан высший закон дин догӀун. ХӀун хаьа дӀабоху? И дин лардехь бе, цӀа балла дац хьуна. Къуръан, суннат, шариӀат, тӀарикъат лардар дехь бе. Валлахи, биллахи, таллахи, цхьанне боху бе хьуна, цхьа. Тхо обеспокоен ду-кх. И нах обеспокоен болу дела. Шу махкахь Ӏедал ду, тхо Ӏедалан муьтӀахь ду баккха вай. Ӏадитан, царах Ӏадат хьайн вирд доккхуш догӀун. Хьайна Къуръан, суннат Ӏамаде, шариӀат Ӏамаде, хьан вон, шариӀат и хан хила, хьан гӀовш ду, хьан тоба гӀовш ду. Аша дуьне Ӏададитана. Ватта тӀедухар, дӀа а доьгӀна, Делан дуьхьа, тӀедухар а доьгӀна, Делан дуьхьа, мажжитан, Делан дуьхьа, ватта къахьоьгуш. Шу ара а йо, баккъалла шу дин дуьхьа, Делан дуьхьа дуьне Ӏададитана догӀун. Шу дин тӀехь долу, аша Ӏамаде шу ара довлий? Я вас буду признавать, кхидӀа. Дуьйна лале шайн луъург лелош догӀун, шайн луъург юьйцуш догӀун. Нах байъийта ца лаьа тхуна. Шайн Деле пайхамар ма декъа ду. Шайн Деле пайхамар ду, шайн Деле веза. Пайхамар веза, шайн эвлаяаш беза, ма декъа ду. Суна ца деза нохчашна питана, суна ца лаьа кхин лела. Суна ца лаьа, ас дукха нах дӀабоьхку сайн улле, дӀабо. ДӀабоьхку ца лаьа суна. ХӀинца суна Сири йогӀу нохчашна хила ца лаьа. И так вай декъа ду, вай хӀинца берт лош ду вай. Вай вирдашкахь декъа, вай тайпанашкахь декъа, вай фамилияшкахь декъа, вай дац. Суна ца лаьа шуьга догӀун, сектарх валан догӀун. АгӀа, хьайн бусалба дин Ӏама а дай, шайн Къуръан шайн девзача, Къуръан тӀе могӀанаш шайн хилча, аша галдар дуьйцур дац. ХӀунда аьлча шуна муьлххачу ойла аьлла араваьллачо бохург шуна Къуръан чохь хир ду. Дара муха аьлла. Аша хьадисаш шуна девзача, шуна муьлххачу меттехь пайхамар деза хӀу аьлла шуна хир ду, тӀаккха шу Ӏовдал хир дац. Аша шайн хууш долу 10 дош аша догӀун, и 10 дош вовшах дечу аша нах хьийзор бу. И ма хьийзабайта бац, аша хьийзабайтар бац шу бахьана. И тайша Ӏаддас хӀума. Хьан хьо хьекъал долуш догӀун, хетам болуш догӀун, Ӏовдал дӀадаьккхича догӀун, дӀа товш волуш дерг ма вац. По-другому найди себя в этой жизни. ХӀокху махкахь паччахь ву, тхо паччахьна муьтӀахь ду боху ас. Цундела делахь ас боху вай иштта. Ахь боху. Шен дин Ӏам дай, хьайн нис бисмилла деш Ӏам дай. Валлахи, хьо гӀоле хила кхин ма ду. Кхана хьо къемат дийнахь. Дала хьуна дика боху. Хьайн тоба а дай, дон, везан Дела, Дала ма хьо нисвеха, везан Дела. Хьайн тоба а дай. Хьалаваьлча таб дон, хьо урс махка ма боху. Дуьххьара хӀорш галбовлар дац, хӀинца хӀокхо боху, ша шайгара хӀу зеделла динна, Ӏедална. ХӀорш суннат галдаккхар белгало хӀу йина, касназами церан тобанна юкъахь зуькар деш дӀахӀиттина нах бу. Нисса пайхамар суннатан бӀостане хӀума ду цара лелош. Зударий санна еха меш ю церан охьахецна. Маж ю церан дӀаеш. Суннат долу маж дӀаеш ю церан, суннатан хилф болу дуьхьал долу зударий санна меш дӀахецна. И зуькар дан буьйлабелча, и меш лесто цара, хьалха лестош, тӀехьа лестош. И зуькар деш верг зуда ю те я стаг ву къаста а ца къаьста. И ду-кх, и цхьа белгало ю-кх аша пайхамар суннатта, эцу тобанна тӀаьхьа бохуш хила болуш бу, касназами, галдаккхар. Пайхамар суннат. Хьайн доьзал Ӏам я? Чохь хьайн доьзал хьехам беш, хьайн йиша хьехам беш, кхин ара ца гӀерташ, битта чохь сацахь, пока Ӏилма Ӏам далац. Хьо Ӏилма Ӏамийна ваьлчи, тӀаккха хьан вора, хьуна массо а догӀу метта дӀа бакъо лу хьуна. Юй? И хьайн дӀаала, хьайн муридашка догӀу. Хьайн халифате догӀу. Сан мурид хӀун бац? Хьайн халифате дӀаала, тхан халифате. ХӀокху халиф догӀу, со вон, со махка догӀу. Не признаю. Не разрешаю вам заниматься этим, хирасан. Значит, шу догӀу Ӏилма дац шу. Каша жан хьавогӀу? Цуьнан хьехам бойтур бу вай, цуьнга ладогӀур ду вай, цуьнан телевидени вахахур вай, хӀунда и дин дойуш ву.